Big bro. How far? I dey na. How you dey? Oh boy. You know say people go dey talk nonsense, different kind of nonsense. My brother. Like, FBI is coming for you. You are next. People are fools. They don't know. They don't understand. Say when you are big, you are big. This same FBI wey they talk about, one on one, Mompha dey with them, one on one, October 19 in EFCC office. So, you know, people go talk nonsense. Okay, people wey dey accuse you wrongly. What of me wey bring Hush from Malaysia nko? Wetin my eyes no see when they arrest am. The day wey they arrest Hush, I got lot of calls. Ah, Baba, shey you see? Na you cause this thing. Na you make them carry this guy. Na you him dey compete with. You know, different kind of, even that day, big bro, because of the pressure, like, people just dey tag, like, tags dey come my page. I got to remove my picture because I don't want make any. Do you know the people wey call me that day? Na EFCC call me direct to post my pictures back because it will look as if maybe I dey involved. You get my point. So I just, many different kind of things now people go dey hear. They will just come my page. You are next. FBI is coming for you. Na so FBI dey work. Baba, as in, I dey sleep, dey wake up. One person send me message say FBI is coming for you. I say you na Amotekun dey come carry you. No be FBI. They no sabi anything. They don't even know. You know, like me, if I talk, many things wey dey. If I talk, people go fear. But you know, I got to just dey. Okay, see my own level. Na just one, people no dey understand one thing. In each department, you go get person wey just walk you up, which is the guy wey arrest me. I no do anything. You dey feel me, big bro? When they illegally, you know say Nigeria no get law. You get my point. Na anything anybody wey dey office go fit do. You get my point. You go just do say, ah, this guy na big boy, make I deal with am. Naija get that kind level. You understand? At the end of the day, when they arrest me, you get my point. They no get anything against me, but you know say na Naija we dey now. They go use something hold you, which is the BDC, whatever, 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 whatever. You get my point. And these same idiot people, maybe if they get anybody, if they get any link for EFCC, they fit ask. Na October 18, they arrest me. October 19, two FBI come interview me. But the interview, I no go talk who they come interview on top. At least many people supposed to know. So as this arrest happen, people will just dey come, you are next. FBI is coming for you. Na so FBI dey work. Me wey dey look for Everybody now wey dey show off is into fraud. You know when my issue come, wey they lie say fraud. Ah, everybody don happy. Oh, that's They don happy. Na so fraud dey work. Mompha, I wan ask you one. Okay, I hear you. Since you don know me, I don ever ask for 50 kobo before? No, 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 no. You don ever give? Let's forget say for even my birthday. Say, okay, ah, Daddy Freeze, na your birthday, oh, make I even send you. Since you know me. Nothing like that. Nothing like that. Nothing like that. So you believe say I go go Hush? I no want to, I go tell you some things for DM. People no go understand. You know, one thing. I be journalist, collect brown envelope. No, you don't collect the envelope now. Interview. Deal with it. Yes. So they don catch now. The next person na Daddy Freeze. After Daddy Freeze, na Mompha. I mean, see, big boy, I no go lie you. When they arrest Hush that time, you are next. How many times I go hear you are next? How many times? How many times? How many times? Hey. This, you know wetin dey vex me? This same idiot people wey dey even dey talk nonsense. As shey they don ever meet me? I dey with FBI one on one. Daddy Freeze, I dey tell you, e be like I tell you that, I tell you this stuff that time now. One on one. So wetin else una wan tell me again? You get my point? Any small thing now, anybody wey, okay, see, for example, this matter wey dem dey talk say Osh dey mention people. No be so. He no mention anybody. Na wetin dem see for him phone, na him dey comot. You get my point? So people no dey understand things. But wetin I go do now? Where Osh don, e don leak. Okay, look like that interview wey Aunty Kemi dey do. Wetin concern me wey the guy dey mention my name there? You get, you for that interview. Wetin concern me? Oh boy. The last time wey me I go Yankee na 2015, and I stop to dey go because it's too far for me. You get my point? That's it. But people go, you supposed to understand this thing. They will talk many. Okay, the time wey they arrest us, so many, many people no curse you. They curse me tire. Oh. They curse me. Oh. But when they curse me finish, they watch my video. Bro, if you understand how social media works, my Hush interview, the money wey that interview generate for social media. Of course, why you no go give me? Why you no go generate money? Because their mind na pop, dash me money, dash me money. This one wey you don come my live, you know how much this one sef go generate? Say you don, Mofa just show for Daddy Freeze live. Iyabo Ojo show for Daddy Freeze live. This person show. You know how much those things dey generate? Una no know. You see, one day just pray, make God. See, big bro, the thing wey dey vex me be say Nigerians, I don't know if Buhari dey say that they jobless, na true, because they like bad story. You understand? And anything wey bad, na im they like. You get my point? Me, I no vex. So say anything wey happen to us, people go link me with, because if I no bring am, you understand, all these things no go come my side. But na normal level. You get my point. But the only thing wey just farm up be say e no listen and e dey stubborn. So this life, if something happens to somebody, you supposed to use your brain, say, wetin be the next thing? Make I cool down or make I no cool down? You know say this life, people no dey understand. We no dey understand something. They don carry your light there now. Wow. They no dey understand something. You know say for this life, no matter how big you are, you go must face one trials. So the only prayer is be say make you overcome am. Yes. No trials wey you no go ever face. You get my point? Okay, let's do example. I wan do one example. People think say me and Osh dey fight. We fine. For social media, they believe. But we dey talk. Okay, let's assume I no go Naija that October. Me, I wan just give you one point. Okay, let's say I no go Naija that October. Let's say that night wey they arrest am, he call me, say, "Ah, Baba, come my house now." I come go in house, go chill there. They come come that night, come arrest am, arrest me inside. Wetin you think say go happen? Ah, una dey do the same work. Baba, make I tell you, that house where they arrest am, na the house where I interview am. Imagine say na the day of the interview, they come burst. Yes. They come burst. Imagine say I dey do the interview, they come burst. I dey tell you. Of them to sit down and calculate. Okay, now, if I no do that Hushpuppi interview, nobody, because nobody else has ever been granted access into in life. No, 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 no. Hush no dey give people that kind, that kind. Na because you big now. Me, Why? Say I give you, I open door to a possibility. Person dey, Okay, even all these people, you're not supposed to even vex. Okay, I give you one example. For internet, everybody believes say we don fight since 2017. They arrest person 2020. They're supposed to link me with am. But they say me, you are next, you are blah blah. You are, the FBI is coming for you. They go tag FBI. I dey look say why people are so stupid like this. For my page, some people dey tag FBI sef. I just dey laugh. Say, For my page too. Una think say if I know if my hand dey one kind, una think say they go leave me. You get my point. I get you. They no dey understand something. Nigeria where we come from, No law. So dem go, no matter how you big, dem go fuck you up. Dem go shake you. So e just depend on how you go fit escape am. Na im be the thing. So you no suppose to dey bothered with wetin people dey talk. Say you are next, you are this, you are that, you are that. Bro, I dey bothered. My pain is, why do people hate so much? Why do you want to see the next person down? Because once you get money for Nigeria, they will hate you. That is the thing o. They go hate you. Once you get Okay, make us kuku poor so that hunger go dey beat all of us together, so we go fit love ourselves. If that is, make all of us give away everything wey we get. Make we dey waka for this world together. No be my own fault to come from a rich home. I never hustle. You get my point. So I know, you know say nobody wey no dey social media, even the richest man, e dey social media now. Na social media time. So everybody just need that social media just for fun. But Nigerians dey far. Like, if you do this thing, they go talk. Okay, see now, when my issue happen, I got to lay low. The lay low, no be say I dey fear anybody, but I no want that post wey be say I go post something, they go say you are showing up. So I dey post food. They fear FBI. Fear FBI that what? Wait now, for wetin, for wetin. That, you know, what? They just talk. They just like to dey talk nonsense. Na the truth be that. They just Baba, like, you know, on top of such matter, after the interview, I don do interview for Bloomberg, USA. I don do interview for Telegraph, UK. I don do interview for BBC 4. My DM, they reach me through DM. Daddy Freeze, I'd like to interview you, blah, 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 blah. No problem. Ask any question. Somebody say, "Why are you people tagging FBI?" They don't have brain o, bro. They don't have brain. FBI is coming for One thing about FBI is coming for you. Like, you tag FBI from head to toe, they no go answer una. They don look now say na from poor, poor, useless country. Whoa, my dear brother, God bless you. Thank you so much for joining my life. I won't go. Other countries, they do this kind of nonsense. No, you can't see other African countries doing. Only Nigeria. Nigeria. They don't forget say me I be EU. Anything, anything. Then they, you see, they respect. You get who they respect. If na Nigeria, they fit just carry you just to garage you. Okay, me and you now, how many years we dey talk? We don meet before? Ah. We don meet before? How many times you come my house for Banana? Say, ah, go make I even see you. You no get time to come. So No, but now, how times we suppose don meet when we no get time? Yes, yes. When we no get time. Remember that guy matter? That guy matter now. Yes. Ah, na true sef. We supposed to meet for some that guy matter. Yes, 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 yes. Yes, now. I remember, I remember, I remember. So, big bros, I don't understand Nigerian mentality. I just do wetin. I just cool down my thing. Because na dem go dey hail you. Hey! Baba, when you get small problem, they call you God. Unto who go beg this night, make you see $100. They don begin dey call, ah, Mofa is my God. They don dey type am. Baba, who did this to us? We get problem for Nigeria. I swear to God. Our problem long. You know say since when Hush matter happen, na since that time I see say social media is just nonsense. Because they only pray for your downfall. Get my point. So, as I go say, oh, na Hush stubbornness and e no listen. Na wetin put am for problem be that. So, nothing else. My brother, thank you so much. Yeah. No wahala. I wan go join my, she sef dey do her own show, her own live now. Now, I suppose don dey with since. Who be that? She about supportive spouse. Many people don't realize that anybody that is successful is because they have either they are in a relationship with someone who is helping them, or they are married to someone who is helping them. Instead of make you dey there dey hate, coagulate with people who can help your thought process. Ask questions, learn. Success is a product of association. But they no dey hear word. Mompha, God bless you, bro. Wahala, bro. Thank you so much for coming through. No wahala, no wahala, no wahala. No mind people, just face your job. No, people, me. I dey use them catch cruise. I just dey catch cruise. No wahala now. Bro, God bless me. I dey run now at TasteBudsNG on Instagram. Go there now. Ah, Auntie Kemi don late. Oh, na late comer she be. Oh, she just dey comment now. I dey see 4,400 people. Make una bombard am. Make we, her birthday na tomorrow. Make una just go wish her happy birthday. Oya, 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 dey run comot. Ah, okay, you know, okay. Woman dey happy. Everybody go dey happy. Husband go dey. I dey see the way you dey carry your wife throway for social media. Say, "Hey, my baby." Cash mama. Now, me, my priority na my family. Oh, people no dey understand. Yes, so my family. You understand? I no dey joke with them. Yeah, they wear shiny, shiny cloth. All of una wey dey follow me now, just go there, just say happy birthday in advance. Even if na wetin una fit do for me be that, just wish am happy birthday. Dey go. Yeah. TasteBudsNG. Make I just put am there at Taste. Okay, your wife, abi? Yes, now. Okay. NG. I don post am there. Make I click am. E get one of my guy. He don lie. He dey this live. He don comment now. He don comment. No, no, he don message me before because na him do Ush visa. So when they carry Ush, he dey always dey pray to God. Say, "Thank God say he don comot for him visa." He don laugh now. He don send me message for WhatsApp. Mustafa, ori o da. No wahala, no wahala, no wahala. Okay. All right, everybody, please, at TasteBudsNG, just wish her happy birthday for me. That's all. Happy birthday. That's all. There are 3,700 of you. If only 2,000 just go bombard her live and wish her happy birthday, una don make my life. Una don turn me to billionaire. All of una, if una just fit go there, I dey see am na 83 people dey there. Just go there, just go wish am happy birthday. Please. Her birthday is in 1 hour, 18 minutes. I don see 104 people don reach there. Oya, make una dey go, make una dey comot for here. Make una dey go. Make una just help me, help me. This woman, na him make me say I dey fit preach today. This woman na him give me direction for my life. Just go there, bombard am at TasteBudsNG. Just dey go there, just hail am for me. Hail am. YouTube is youtube.com/TasteBudsNG. Don't worry, YouTube and Facebook. I will still cut out the portion where Mompha come talk. I go still come put am so una go fit see him face. I'm doing that right now. 462 people. Oya, dey move, dey leave me, dey go there. Just dey move, dey go there. All of you, dey go, dey go. Tomorrow's teaching, 11 a.m. Don't miss it. It's the copy and paste faith. It's going to be amazing. You're going to be blessed. As you are leaving me, just be reporting for TasteBudsNG. Go and greet her, please. She don nearly reach 1,000 people, 611. Please make my day. In fact, make my life, make my world, and then follow her. Without this woman, I for no reach where I reach. The first woman wey come into my life nearly kill me. This one carry me from where they throw me inside dustbin, lift me up. Na God I take beg you o. Make una help me. Make una help me make am feel special. She too special. She too special. Over special, dey worry am. Oya, oya, all of you, just go there. Just go there. Support her. Support her. Bye, bye, bye.